Mejuah-juah man banta perpulungen si ikelengi Dibata i bas berngi enda, kita ngerana i bas PJJ-nta Beritakenlah si Tuhu dingen Erguna, erpalasken Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15. Pernah kita ibuali kalak? Adi misalna akapndu sieteh bahwa temanta e enggo erbahan cerita si la tuhu kerna dirinta, kuakap senembah si enda kam nembeh kal ateta ia. Merawa pe kita ngenen ia. Pernah kita itipu? E pe labo pernah sikap ukurta adi kita itipu kalak. Apalagi ka akapndu sieteh kalak ukurna ersura-sura guna erbahan jahat man banta. Telu hal enda me si man cakapenkenta i bas berngi enda. Uga sekalak si memang ukurna lalap jahat erbahan berita si la tuhu. Uga ka sekalak si ekirepen matana erbahan guna nipu kalak. Janah uga ka adi erbahan takip pacip guna erbahan rencana si jahat. Kekelengen ni Dibata, adi kita ikenai telu hal enda ndai, tentu dah kam la sikap ukurta. Ntah banci jadi kecewa pe kita. Ntah banci jadi merawa kita. Kekelengen ni Dibata, saja ngenca adi siukuri i bas jamanta genduari enda. Kerna kalak erbahan berita si la tuhu, kerna kalak erbahan takip pacip, nipu, kuakap ntah lit denga nge atiku. Banci jadi orang di sekitar kita pun. Ntah banci jadi momo ntah la sigejap kita pe bengket ku je. Banci kap nduda kam. Adi bas kuta kita sideheren rumahta, melungen siakap rumah, sidahi rumah tetangganta, seh bas rumah tetangganta e sikarang cerita. Sikarang cerita, janah cerita e banci cerita si la tuhu. Segelah kai? Segelah banci gedang percakapen, meriah siakap ercakap, dingen e merbahanca temanta jabu si dahita ndai, "Ih, tuhu kal nande si anu ka, maka sepayona reh kam seh riana." Adi bas kuta kita. Tapi adi bas kota kita, banci ka kita enggo melungen siakap, e maka sidarami me HP-ta, e maka dungna enda ndu siteleponi me temanta, sikarang ka cerita. Segelah alu e lit teman cerita. Janah tupung paksa si e banci ka siceritaken cerita la tuhu. Meriah akap temanta e sibahan, tapi ceritata ndai la tuhu sada pe. Apalagi ka akapndu jaman semakin modern enda, dah kam melala berita-berita banci sidat. Janah banci jadi berita sidat keti pe langa ka bo tentu kebenarenna. E gia ban meriah siakap, sidah pas kal postingenna, e maka langsung si-share, sisebar man kerinana. Kekelengen ni Dibata. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken si la tuhu. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal. Pet kal artinya sangat senang sekali untuk memberitakan berita si la tuhu. Sangat suka sekali, jadi keriahen kal akapna guna meritaken berita si la tuhu e, jadi kebanggaan kal akapna. Saja ngenca kekelengen ni Dibata. Sebenarnya, dampak dari itu, situhuna erbahanca dirina si mberitaken berita si la tuhu e, situhuna erdampak si la mehuli man dirina. Bagi ning kami ndai awalna kita ngerana, reh kapndu kalak cerita, cerita ia, bagenda, bagenda, tapi sak la tuhu ceritakenna. Sieteh kapndu ceritana la tuhu. Dah kam bas pusuh ate, ih, cerita ka la tuhu. Nembeh ateta, adi kune reh pe ia misalna mulihi ku rumahta, enggo masinen cerita tuhu ntah lang e, tah bual ka nge. La kita nari tek pe. Bukankah hal itu yang akan menghancurkan akan pertemanan kita? Bukankah hal itu yang akan menghancurkan akan diri kita, jadi banci jadi masa depan kita pe sekalipun? Bage ka pe kerna nipu. Adi nina ndai jenda si kerepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Sekokol, sengkokolan ia bersama-sama. Adi nina jenda, nina bage, lit ka kalak bage me bage. Sitatapen ia, tapi sikoden matana. Sebenarnya itu menipu. Itu juga adalah hal yang menyakitkan hati orang lain. Adi kapndu, misalna kita, sieteh teman bisnista e, radu ras teman bisnista si deban, enggo radu ras ia atena nipu kita. Persengkokolan guna nipu kita. Kuakap dah kam adi sieteh, nggit kita pe banci mbabasa ku bas hukum. Bage ka pe misalna akapndu i bas pendahinta, lit temanta sengkokol guna nipu kita. Artinya apa? Bahwa hal ini sama sekali tidak membawa suatu kesenangan bagi orang lain, tetapi bagi yang merasa tertipu tadi, itu menjadi suatu momok yang sangat membuat dia bisa marah. Dia bisa benci dan bisa membawa ke dalam ranah hukum. Janah bage ka pe soal kerna taki pajek. Senyum kapndu ia. Nia senyum ia, tapi bas pusuhna atena mbeniken kita. Kekelengen ni Dibata, tiga si iceritaken i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 enda. Tuhu-tuhu pasti erbahanca siapa pun yang mendapatkan itu, siapa pun yang menjadi korban dari pembohongan itu, tipu itu, taki pajek e, situhuna dia akan sangat geram, marah sekali. Ras banci jadi alu e pertemanen bagi ning kami ndai erbahanca banci terputus. Hubungan bisnis banci terputus. Orang sangat susah untuk kembali percaya kepada kita. Terkadang dah kam, terlalu enak ka kita momon ngerana, la momon siukuri. Sebab adi siukuri ayat 15 enda ngerana nina, ngatakensa bahwa erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia, rempet reh cilaka. Sepandai-pandai tupe melompat, sekali-kali terperanjat juga. Sada dua kali kita erbual, sada dua kali kita nipu, sada dua kali kita ertaki pajek menjerat orang lain, bisa saja tidak ketahuan. Tetapi lambat laun itu akan ketahuan. E maka nina i jenda rempet reh cilaka. Ini mengatakan bagi kita adalah janganlah kiranya kita menyebarkan berita-berita si la tuhu. Janganlah kiranya terbersit dalam diri kita untuk melakukan persengkokolan, menipu teman kita, menipu orang lain, menipu teman sekerja kita. Janganlah kira-kiranya si rangkai taki pajek guna banci erbahan jerat man kalak si deban, kerna la si angka-angka, la si eteh-eteh, cilaka e banci reh man banta. E maka kekelengen ni Dibata sebagai kalak Kristen ngataken man banta, tertulis i bas Roma 12 ayat 2, ngataken man banta nina bagenda, Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda. Tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata, alu bage banci datndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ola bere dirindu bali ras doni enda. Doni enda bagi doni enda memberitakan berita bohong, mungkin saja itu sudah biasa. Bagi doni enda adalah melakukan persekongkolan, penipuan itu mungkin saja sudah biasa untuk keuntungannya, untuk kesenangannya. Bagi doni enda melakukan taki pacik untuk perbahan kejahatan man temanna sekalipun, itu biasa. Tapi bagi kita, ola seri ras doni enda. Tapi baharui, berelah dirinta ibaharui Dibata. Artinya apa? Berilah Roh Allah untuk terus membaharui kita. Adi nina bas Amsal 6 enda, e persinget man kalak si mutu. Artinya, bagi orang yang tetap melakukan ini, sebenarnya dia hidup dalam ketidakberhikmatan. Tetapi kita iajuk guna banci nggeluh i bas kepentaren si ibereken Dibata e. Artina kai? Adi sidah nge jah jerat, adi sidah nge jah cilaka, adi sieteh nge kai ulihna kai perbahanenta e. Bagi orang bijak, dia tidak akan melakukannya karena dia sudah tahu adalah lit i jah jerat. E maka kekelengen ni Dibata, Trinitas, minggu-minggu si lewat enggo si radu ras sirayaken. Pediat Roh Allah e erdahin mpelimbarui kita, seh maka berita si niberitaken kita e adalah berita si tuhu ras erguna. Artina adi sidat postingen si mehuli kerna pertanian, sieteh temanta pertanian, sioge lebe, payo nge ntah lang, adi payo berguna man temanta e, si share, gelah bana pe erguna ernanam man bana. Adi masa-masa pandemi COVID-19 enda, sidah ka genduari berita new normal life, sieteh beritana, sidat berita si mehuli, tuhu dingen benar, erguna man teman-temanta. Mari sibuat, si share, gelah ia pe banci ka angkana, ia pe terlindungi, ia pe selamat. Adi sidat ka berita kerna usaha yang bisa terus membiayai kehidupan kita dalam pandemi COVID-19 enda, sidat, sioge, si share, si tuhu berguna. Adi sieteh ka temanta lit dalam kecemasan, sidat ka berita, sioge, sidat ketuhunna bahwa ini benar-benar, terima kasih share. Artina adalah orang-orang yang percaya kepada Kristus, orang yang bijak, orang yang berhikmat, begitu juga di dalam mempergunakan teknologi informasi pada zaman ini. Kita memang diajuk untuk terus belajar, tetapi bijaklah kita, pentarlah kita, beritakenlah si erguna e man teman-temanta. Tapi adi langa sieteh kebenarna, la perlu si share. Segelah tuhu-tuhu la ka kita terseret kari jadi kalak si pemberitaken berita hoax, si genduari enda lit undang-undangna, erbahanca kita ka pe banci jerat hukum. E maka kekelengen ni Dibata. Alu bage, wajar memang, waktuna memang kita muat bagin guna erberita, mberitaken si tuhu, mberitaken si erguna, segelah tuhu-tuhu alu bage kita pe kerinana ndatken gegeh, ndatken kepentaren, janah teman-temanta e pe ndatken kepentaren arah berita-berita si niberitaken kita. Bujur.